don't forget to share, comment. Hallelujah! Abahezagiwe mu gihugu. Naje nahezagiwe kabisa. I am blessed Ku majambo y'Imana aciye hano. from the words that just passed here, Ariko turabandanya. but we continue. Turacumva yandi majambo We are still hearing other words. aracaza. They're still coming. Imana ishimwe. God bless. Shengero ry'Imana muri hoke? Church, are you okay? Muri hoke? Are you okay? Sawa sawa. Reka rero tubandanye. Let's continue. Reka dusabe umwe mu ishengero Let's ask one person in church arongowe n'Imana hakuruka sengera abakozi b'Imana haje kuvuga ijambo ry'Imana. with the Holy Spirit to pray for these who just finished preaching. Turakushimira turakukengurukira data mudasenga b'amahanga abakozi bose baciye hano ku ijambo baduhaye ndagusabye kibirangeye kizima ijambo ryose riciye hano riryubake mu mitima yacu ntirice mu gutwi ngo riserekure mu kindi ariko data muga rikorere ngo ritubake kandi riduhindure wongere uhezegere abakozi b'Imana watumanye ijambo ryawe no ku wundi munsi nk'uyu uzubahira irindi jambo ritwubaka kandi mu mitima yacu ni mu izina ryawe Yesu Kristo amen. Haleluya. Basi reka tubandanye Let's continue no kumva amajambo y'Imana to hearing the word of God aciye mu ndirimbo. from singers. Ngomba ntanga uyu mwanya I am about to give this moment. turugwaruka sivyo We are youth. turabasoda We are soldiers. ba Yesu. Soldiers of Jesus. Ndaguha indirimbo zibiri I give you 2 songs. ugakorera ku mwanya If you use the time, ndakongera izindi zibiri. I'll give you a 2 more. Memphis indirimbo zibiri, Memphis 2 songs. Michigan indirimbo zibiri. Michigan 2 songs. Kaze Imana ibahezagire. Welcome.
abatego ni babiri kumami umuntu yataye ibintu bigera nabi wagoza abantu munsi urara nabi ukarara no marira atiyo nimpanurukira ibihe
anaweza, Jehova anaweza, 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 Jehova anaweza, wengine atakuinua, mmoja akianguka, wengine atakuinua. Wawili wanazidi umoja, wawili wanazidi umoja, kwa maana mmoja akianguka, wengine
Injili ya Bwana inahubiriwa kila siku, lakini wewe umekataa kurejea. Tazama, siku ya Bwana inakuja upesi kwako wewe unayelikuzia neno la Bwana. Injili ya Bwana inahubiriwa kila siku, lakini wewe umekataa kurejea wewe. Tazama, siku ya Bwana inakuja upesi kwako wewe unayelikuzia neno la Bwana. Neno la Bwana liheshimiwe, lina uzima. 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 Watu wanawazoea na neno, lakini hawampendi Mungu. Hatari ya siku ya mwisho. Tazama, hasira ya Bwana itawaka juu yao. Hatari ya siku ya mwisho. Watu wanawazoea na neno, lakini hawampendi Mungu. Hatari ya siku ya mwisho. Tazama, hasira ya Bwana itawaka juu yao. Hatari ya siku ya mwisho. Neno la Bwana liheshimiwe, lina uzima. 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 Acha kudharau neno, maana Bwana hapendi
Umenipa ushindi, ukanipiga mawe